Hello guys, cheng tini haino hai taisa hatsek bolongo bere rai tongo. Arum na phaimani yango tampo hatsek bolongo. Norok no phunugane. Bolongni lama rok hamja bagai kisa hatsek belekhe kosto lengsuka hatsar mani bagai. Norok no kahamke phunuk mania. Norok no hai pano mangphe phunuk no bagai chai tongo. Narok nai manai mani lang suka ya busur bang mani malangka beleke hasar diboni mani caza ya beleke lengka jongka wat paika ketang lang kok. Kawan lihat deh. Arum lain orang sesek kosto. In the army, John, I don't training. Tây ca tới dọc răng thịt tới Black and League so đó yang tây giờ rồi arum đại mani